Чӑваш Енри шкулсенчен вӗренсе тухакансем хӑйсен пуласлӑхне пысӑк хуласенче кураҫҫӗ. Мускав, Хусан, Чулхула тата ытти хулари аслӑ шкулсем мӗнпе илӗртеҫҫӗ-ха абитуриентсене? Республикӑри вӗренӳ заведенийӗсем вӗсемпе танлашма пултарччӑр тесен ачасене кунта илӗртес тесен мӗн тумалла? Кун пирки ятарлӑ стратеги сессийӗнче калаҫрӗҫ. Сӑмахран, Мускаври аслӑ шкулсенчи студентсене тӑкаксене саплаштараҫҫӗ. Ҫул укҫине, спорт ҫи-пуҫӗ, вӗренӳ материалӗсем туяннишӗн пӗр пайне каялла тавӑрса параҫҫӗ. Вӗренсе тухсан та ӗҫ тупма кунта майсем ытларах, шалу укҫи те чылай пысӑкрах. Чӑваш Ен ытларах аграри республики пулнӑ май шкул ачисене ял хуҫалӑх тытӑмӗпе тарӑнрах паллаштармалла. Ҫавӑнпах ӗнтӗ халӗ агроклассем ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Республика Пуҫлӑхӗ шкул завочӗ, инженери класӗ, тӗрлӗ тытӑмпа ҫыхӑннӑ ытти проектсем те хута ямаллине каларӗ. Унсӑр пуҫне предприятисен хӑйсен валли специалистсем хатӗрлемелле. Студент вӗренме кӗнӗ чухне тепӗр 4-5 ҫултан ӑҫта ӗҫлессине палӑртса хутӑр. Олег Николаев тӗллевлӗ хатӗрлекен специалистсен ӗҫне ҫар тивӗҫӗ вырӑнне шута илме те пулӗччӗ терӗ. Калӑпӑр, ку медицина ӗҫченӗсене е промышленность предприятисенчи рабочисене пырса тивет. Ҫак шухӑша депутатсене сӳтсе явма сӗнет вӑл.